quella energia da crear novas causas, quella din schon stau in tec wendel chat tec mio mia motivaziun è. In nus provenza propi er d'ens hai d'ens deliberer da nossa concorrenza. Nus vein selegrau mein 13 puncts e quei bi, aber quei è buc nossa finamira, also l'auter ann fin 14, il 15, il 16, also nus essan cuntents cun quei che ei. Ja, din just, nein, wir stellen uns puspei. Eu mi meglio, questo non fa auto, questo non fa auto. Des bgeras pitschnas robas chi do ün inter, chi demuossa l'ultim chi so forsa eir success. Schon im Paradies. In quasi tut auter curtin perquei davos si meisa suenter. Tongia buc del tut. Per lez es ün tec mincha pina. Per nus ch'eu è veramente in labor da curcin per se che datti tut. Nus vein artischoccas tocca tilblüet, nus vein tomatillos, nus vein physalis, nus vein figas, 41 differentas sortas da figas. Also eu altin tic in paradis sche ben giu cheu. E dat ins che d'empruar. Cheu pintgas gurcas. Man è sa quei cheu mettes in talier, oh, ussa era dat giu, aber schon dat quellas pintgas caussas che sa mettes in talier. Naturalmente schon grandius. Una pintga gurca, boh. Gusta è sempre ina gurca. Al reginavel dad Andreas Caminada, al schef della tschuncontanovavla Megustreia del Mon, al casti Schauenstein a Farschno, Fürstenau. Al star-cuschinier ha treis steilas da Mischla e Genif punct da Gomio. Ina dallas pli aultas valetaziuns ella scena da gourmet. Il titel da stars ni Starkochs ni sche oz gia di mintgin bunamain schon in Starkoch, wo quei avess ja las medias dapertut. Das ist, also jeu sun einfach cuschinier, naturalmente jeu hai interpresa, jeu hai conluvrers, jeu hai hosps, jeu jeu sprovel einfach da da ja, da da far mia lavur che jeu hai da far. Segir, segir da prender las decisiuns oder sto decider in tgei direcziun ch'ins va, quei sun segir jeu, aber jeu sai buca far quei persul. Eu dovra adina in team entuorn ins. Ell'Engiadina a Breil ha Dario Cadonau realisau siu siemi. El meina dapi varga diesch onns al hotel In Lain da Tschun Steilas cun treis ustrias. Ina da quellas ustrias ha ina steila da Mischla e gi siat puncts da Gomio. Non es be quasi ster da bunura fin saira in cuschina, guarder da mies cuschinunz e della crusch, na? Dimpersè i's lavura insembel cul giast. Il giast dirigia il di, el disch che ch'el vol e nus fainsa. Soll ich Ihnen etwas sagen? Uns geht es etwa gleich. Ja. Wenn wir dann in die Ferien gehen oder so. Doch überbringen. Agl allrounder surpren tut las rollas ch'ein necessarias. Super. Giusto schi dess stagiun o schi dess er bger da fer, is è la pretaisa che nus essan sco dals giasts. Also, eu disch, also quella es forsa üna roba negativa, quel esser uschè present pel giast. Il giast ho la pretaisa che nus essan sco mincha di da bunura fin saira. E sche tü ün di nun es sco e riva giüst ent al giast e voul el cas che tü ch'el mangia ent il ristorant da gourmet e il schef nu vegn speravia, po que bain esser cha'l prossim di vegn ün mail. E ho nom, il schef nun era co e nun era forsa propi e nu sé che e nus vessan schon spetto sche d'ins ora tens raps ch'el ch'el vegn speravia e e e. Dus il giast vegn co, er sche quest Stammgast che quel vol che nus essan sco. La stiva grischuna a Mustér ha dapi biebein dus onns novs patruns. Flurina Maissen-Hesch ha surpriu ensemen cun siu um l'ustreia dils geniturs. Avon han omisdus luvrau en entginas dallas meglieras ustreias da gourmet. Ussa ein Michael e Flurina sapientivamein sedecidi per la cuschina burgheisa e buc per quella da gourmet. Nus lein è buc, quei ei veramein nus nus lein buc. Nus ein in menu da Silvester suenza far in tec in gourmet menu adina, a leu soin nus in tec far quei che nus fagien bugen, aber sonst haben wir beide immer gesagt, wir möchten kein Gourmet, weil wir haben die Erfahrung gemacht, das ist schön gewesen. Warum was umstellen, wo 35 Jahre lang super funktioniert hat? Sper quels motivs ei aunc in'autra pintga raschun decisiva daco che Flurina less cuntinuar la tradiziun dals geniturs. Sas che Flurin vegn alla meisa canorta, sche co cu ch'jeu sun è creschida si, sveva il curer che entuorn, e sche nus lessen far in gourmet, sche quei tut pusseivel. El november 2020, in onn suenter che Flurina e Michael han surpriu l'ustreia, han els survegniu els emprems puncts da Gomio. Quei era scrit ella Quotidiana che nus vein teniu quels tredisch puncts. Semi un per aha, gia ussa ussa lu buc pli vegnir a beiber nies caffè e quei. Yeah, aber eben, nus lein gie buc far in gourmet. Es war halt auch eher eine Überraschung, halt, dass wir es halt wirklich auch gekriegt haben. Du hast dich sicher mehr gefreut. Weil es ist auch mehr dein Verdienst. Nein, also halt im Inneren ist unser Verdienst. Also du warst letztes Jahr genauso viel in der Küche wie ich. A Mustér han quellas valetaziuns caschunau sentiments mischedai. A Farschnò han els puncts allas steilas dau il stausch necessari per la carriera ed il renum d'Andreas Caminada. Cun che denke avon già chance. Nigina conosceva quei, quei adina tec in Sprachrohr della lavur ch'ins fa. Ti pos einfach tier tes hosts che van bugen a migliar. Quei ha gidau nus cheu propi da sviluppar quei che nus vein nus cheu. Perché ci conosceva schon nus avon. A cun quellas steilas vegnivan halt ils gourmets, che vegnivan halt propi cheu per vegnir a mirar che nus vegein. A quest gi gidau nus, a quei è important important per ustrias sco nus. Schön, ne? Sehen aus wie Oliven. Oder Andreas è buc pli schi stedi en cuschina. Geschmacksrichtung fände ich schon noch mega spannend. Olive, Karamell und Mirabelle. Sche lu per crear novs menus singulars, occasiuns specialas ni sch'ia dispet necessari. Und ich finde auch die Karamell, wie sie jetzt da schmilzt, oder? Ja. Geil. Sta calm, quei sa il bun. Ei marscha adina, caminada ei semper en in process da crear. Quei ei siu recept da success. Ich sehe schon, das gefällt dir. Ah, ja. Nein, ich finde das mega schön. Es ist einfach so, es hat irgendwas so eine Reduziertheit. Ich finde das mega schön. Quellas steilas, quei super bi da ver, quei lessen se buc piarder. Quei quei è il renome ch'ins ha, quei fuss per la reputaziun ina catastrofa, mein, aber tuttina ei vegn buc pli aschi ei vegn buc pli aschi important, perché ch'ins ins ins ei cheu focusaus sils hosps, ins ei focusaus ch'ins vegn mintga di da dar il meglier ch'ins ha. Ed ins emblida te quei, ja emblida also nu vegn treis steilas. Lu vegn puspei in giornalist e di hey, tgei munta quei treis steilas? E oh, tgei schei treis steilas, oh mein Gott, tgei fuss sche nus perdessen quei? Lu Tgei schabegia lu? Lu schein, ok, lu vegn tgei quei sentas che jau. Sche ti sentas einfach che ti ah, lai suenter dapertut. Ah, eben la sucha, ah, egal. Burla si ah, tgei, viens da maun, ah, quei schon bien. Lai oz quella tatg, quei schon bien. Si diceva dann con una sche si avesse eine con una halt, lu doveva toc il temps e cheu, toc ins piarda tgei. Aber sch'ins ei davos tier, ad adina puspei a gi, hey, quei bu bien avunda, quel è ein fa auter. Lu stas che bu tema. A schi sche dat lu, lu stas hey, nu ben dau il meglier, ja butten giu, ok. Io sai buca metter avon che quest gartass buc vi digl ego d'Andreas Caminada. Ah, lez naturalmein. Bu mai vi da mei, vi da meu ego, ma ben è quel dils conovrès. E quei foss segir per la atmosfera, per la pigl ego, per l'entir team, foss quei una schlepra, sche quei schabegiass. Aber nus essen nus essen nus essen verament davos tier che nus vein verament gi mintga gi, hey, nus dein il meglier. Grüezi miteinander. Wie geht's Ihnen? Viel Spaß. Bis nachher. Grüßen Sie. Il manager e cuschinier vul crear in eveniment tut singular per ses hosps. Per tener il standard ei el quasi mintga di presents. Durant il temps d'avertura s'el sulettamain quatter dis ed onn absents. Dapli vertescha sei cun scienzia bu. A Ferschnà datti treis ustrias, ina pasternaria, dus hotels, je radund 70 persunas lavuran cheu. Grüezi. Hallo, geht's gut? Hoi? Ja, sehr, doch, danke schön. Hast du ein bisschen reingeschaut? Das ist der Herr Caminada. Sind wir in der Casa? Wir sind in der Casa. Ah, cool, eh? Sind aber Schön. auch schon drinnen gewesen. Ja, toll. Willkommen zurück. Und das ist neu. Also Das ist neu, ja, das ist vegetarisch, genau. Schegie ch'els gastronoms ella Surselva han buc ambiziuns da rimnar puncts, piarder quels gliez perencunter vulan ni è buc. Sinceramente tic trists fussen forsa schon, ni perché quello eben ei ego ni 13 quels vos saver ni. Aber ich weiß es buc tragisch ni nu. Sei halt schon epi forsa in on pi tard lu puspei. Dario Cadonau ha survegniu avon 11 onns ses emprems 14 puncts da Gomio. Quei aunc avon l'avertura. Da lezzas uras ha il cuschinier organisau cun sia dunna tscheinas d'emprova. Leu eran senza ch'els savevan els testaders. Ma quei era per nus scu Nadel. Quei era per nus also wie aus den Wolken, dit in bun rumantsch. E hai, d'era natüralmaing ün grand gust, superbi ser cha pudainsa cumanzer in december cun 14 puncts e già 'na vota eir 'na publicaziun int il Gomio, publicaziun int las medias, perche cha insomma, cur cha nus ins cumanzò dal 2010, nus ins drovo sü tuot ils raps per nos fabricat e non vavans ingüns raps ne per fer qualchosa verbig o irgend no sé PR o irgend in ün möd uschea. E disch adüna quest qualchosa bel. Quist era üna certa, scu dess dir, Genugtuung, era üna certa motivaziun da tuot. Nun es il pü important, important es il giast chi vegn, il giast paja, il giast guarda cha nus rivainsa da surviver, disch ot uschè, il giast chi vegn darcho demuossa nus cha nus essan sül giüst viedi. Questa quella lascio. Se vuoi puoi prendere, se no lascio, sai per. Lascia, lascia. Ma se vuoi puoi prendere. Lascia, lascia. Dario Cadonau, in carstgaun che ha mai ruaus, che ha bugen tut sut controlla, mo stressaus ves'ins al schef da 30 persunas da rar. Gnanc al patratg vid ils testaders fa el vegnir nervus. Punkt zur Steile, es ist eine Momentaufnahme. Also quel moment cha'l tester es co e mangia oder funcziuner tuot, alura es forsa la furtüna cha clappa ün punct o üna staila in pü. Id es sgür important chi's guarda mincha di sül nouv chi funcziuna e chi dess eir gut. Quist es nos, quist es nos esser e quelò vulainsa nus eir. Per quelò essans nus precis e avuonda e vulains eir quelò. E quelò mnins eir nus nos impiegos e nos impiegos sem quelò, perche cha nus nun acceptains eir na oter. Ma ich chat lo so eir da chatter ün bun Mittelmaß da tuot. Oh. Esser memma focuso o focuso in tela maniera chi's hey, also i so ja udia da differents accidents e robas che cuschinunz alura hey, piglian la vita non sai che pervi d'ün punct o üna staila. Quella nu vezza jent. Also eu chat fich important chi's es focuso sül job chi's fa. Chi's sto eir sül detagl, chi's chi's guarda da tgnair aint tuot quelò, ma eu chattess simplamaing o chat simplamaing fos, schi's as focusescha tant bainschi pü sün quelò e nu's vezza il rest intuorn pü. Perche cha l'ultim fainsa nus il job per nos per nos giasts. Il giast disch l'ultim scha l'ho gia gugent inà. Liungs dis, adina puspei problems e quitaus, stress e squitsch. Buc il meglier mix per la sanadad ed era buc per la relaziun. Ja, und ich hätte sehr, sehr gern eigentlich Maluns, aber ich weiß nicht, ob das da dazu passt. Und da beim Dessert können wir dann schauen. Ja, gerne. Ja. Gut. Danke vielmals. Ich nehme einfach das Menü. Normal. 14. Aber kannst du machen, oder ist schon fertig? Also Schimp jetzt nicht mehr, mir Schatz. Ein grüner Salat und ein Entrecôte Medium Rare. Danach drei Menü. Einer ist normal. Einer möchte ich einfach Fisch mit Pizokkels. Frag mich nicht, warum sie nicht Ja, normal aber à la dann, carte dann stellen sie stellen. halt à la carte. Also dann tippen, wer à la carte tippt. Also ich brauche kein Menü tippen, wenn es komplett anders ist. Also wenn sie das Dessert ändern, Ja, also. dann tippe ich es anders. Nein, jetzt schon. Und die andere, die hat eine Pilzallergie und eine Eiallergie. Die nimmt das Kalbsteak mit einfach Schüt in dem Fall, ohne halt die Pilzsoße. Und als Beilage halt Maluns. Halt einfach nur auf dem Teller Maluns drauf tun. Mi ston va piuttosto tema per nostra relaziun, perché mi don essens halt è leu al limit, se schignain, lu sez che forse privat che ti es un wieder se schigna, a suenter es leu schon per hai schon da un per nots ni per seras che nus essen senza tschintschar i mintgin a letg finiu. Ah, aber cheu eben funzionescha schon quei. Da da dapertut buns e schliats dis, ni? Leu essens halt schon mich dann vid la grenzas, aber per la sanadad sez leu fetg jeu ussa un buc quitaus. Ja. Ja, das heisst, sonst Tuttina ein els sedecidi sapientivamein da serrar dus dis l'jamna l'ustreia. Els geniturs da Flurina serravan l'ustreia mintgamai mo in di d'jamna. Jetzt haben wir halt auch gesagt, jetzt dem lassen wir doch auch in der Hochsaison 2 Tage in der Woche zu, weil man halt, ja, also vom Geschäft her stimmt's und die Zeit ist einfach für uns. Und halt auch, damit der Florin halt auch wirklich noch seine 2 Tage mit uns hat. Und so kann man da wirklich auch so viel noch abschalten, also finde ich, dass es auch noch funktioniert. Dario Cadonau e sia famiglia siaran al hotel allas ustreias duas gadas ad onn. Quei la primavera ed igl atun per duas jamnas. Sche Joc lavura Dario siat dis l'jamna, liber fa il bab da dus affons pauc ni nuot. Zwei Vorspeisen weiter. Jawohl. Tü Fischmetta. Hm? Tschüss, tschüss. Tschüss, Papi. Tschüss, tschüss. Tschüss, tschüss. Al nivel ault ch'els han e vulan mantener pretenda unfrendas, en quei cass pauc ni strusch temps liber. Ed es uschè üna roba chi so da Sco dessi dir che es üna üna roba chi s'ho da savair ir intuorn cun tuot. E nus ans vains miss sün quellò e cler pigliains nus eir ora uras per nus o cha pudains fer qualchosa culs iffaints o cha disch mia duonna taila quista saira vest tü a chesa o essan co o suot sur. Ma hey, els sum lunsch. In giusta schi dess stagiun o schi dess eir bger da fer, is eir la pretaisa cha nus essan sco dals giasts. Und wie läuft's im Moment? Läuft's gut? Ja, momentan ist so viel zu tun. Ja, Gott sei Dank. Nein, nein, es ist Hauptgang noch, Hauptgang noch, oder? Also eins nacheinander, eins nacheinander. Pel mumaint la sandetta es buna, intant chi vo vo quei e schi smüda, alura smüda. Ecco, no, e no, e no vezz in 5 o 10 ans scu chi dess. Die zwei sind ohne Paprika. Zweimal ohne Paprika, das sind die da. Per Andreas Caminada ei ina buna atmosfera el menaschi ed en cuschina fetg impurtonta. Aschia che tuts sesentan bein, pon e san prestar siu meglier pusseivel. Ina caussa che l'han priu da schazegiar duront ils davos onns. Io sun adina staus fetg positivs. Io sun che plascher vid quei che fetg. E perquei vai mai giu la situaziun che va dir, na, io po pli, sai bu pli segir, devi kritisches moments che luvrava bia mia bia, che aveva forza corporal sot sot che perdeva il peisa, che hey, hey, che luvrava bia mia bia. Che Bin giu emozionals. Sai gnanc daco. Sai gnanc daco bu. Forsa tuttina l'ina ni l'autra caussa ch'als davos otg onns schau anavos fastitgs. Na, buc fastitgs, einfach tgei ch'ins ha dau per ei. La, co ch'ins ha la igl Einsatz, co ch'ins ha segir la prestaziun. Ei ei stau en tut quels otg onns ei stau grondius. Nu vegn schon sch'jeu adina puspei sun jeu in in premi ni adina puspei sas vegnir motivai cun da quellas causas, per realisar treis steilas e tut quellas causas. Naturalmein ti has stuiu dar tut. Io sun buc tgi che va anavos, io sun adina tgi che mira anavon. E ci sin success vegn giu quei bien. Quei stau ier, nus stein era vinavon. Nus vein buca selubir da dir, ah, nus essen ils gronds, nus essen ils profis, nus vein gia tut, nus essen sowieso ils megliers. Quella reflexiun vai mai fatg. Ussa vegn la forza ch'ins ch'ins realisescha tgei che nus vein tut fatg. Zum Wohl, danke euch. Ja, Prost. Zum Wohl. Glück. Zum Wohl. Ja, wahnsinnig. Il futur, già schon creà creà vinavon. Esser creativs, ver plascher vi da quei ch'ins fa, ver plascher vid il cuschinar, ad motivar la glieud, esser in bien mentor per bia giuvna glieud, aber er per sviluppar cheu Fürstenau vinavon sin il proxim level. Finamira è da saver far lu 30, 31 onns sco quei che il bab la mumma han fatg et chi va vinavon aschi bien sco quei che ussa. Quei fuss e che nus savein viver cun quei, che nus vein tres si nos affons en quella storia. Forsa einaga ussa che Flurini tgi auter che vegn forsa vul in ga surprender l'ustoria. Feci attenzione, sì? Tschüss. Mo, ci resta uschè scu chi dess. Pel mumaint esa super. Also eir cun culs impiegos, cun culla famiglia, cul hotel, auslastung e tuot es fich fich flot. Also vainsa vainsa gust e chi vo davent uschè. E cha'ls giasts hey, vegnan e tegnan a nus surova e chi han gust da quei chi nus fains e quella es schon qualchosa flot.